hansa sugu yusasi ba mare ya ba dembe kinere hansa famu akino akiyatma non di fini na na fo umbara to Cameroun be na fa fe dinde nyamanera fo nga kata nga ragli bebe fi ngono mai Cameroun de kianere fo nga walto nga so mirina nyira mirina kan tingring mirina ragli dori mirina ga yete kan kolon mirina ga mum risido ma ota misira la siri dulmati wora o mi kolomba na mbir matenge de ya hana yuge na mirina ga nyira iyo muna kolomane e non dinara Butifar famane ki fay Butifar ona Butifar ki dina ki na famane Butifar be ki fayra Butifar ira unga kata unga tide so Butifar ira menge Butifar unga kata unga tide tungo unga so Butifar ira asalam na magi fe yakandide o tide so Butifar ira menge Butifar muge ma irandi asembe ma ira sona ono wali moli rabadi wali qoro galo yi nenge nege na kanto kan no mai fe ya da be wanga so am hapira na ka finde ge sore birin ha ku ngira ji plane bangai ku be ina am fala na bara fanki fain hop mange fainara mi fainara no atanga wali finde na ganna wali finde sore makanta sinanna kono gaisa wala muno manarafu Yusuf ki tide da ki na kulung ani iboyema katay kati aftanfira barma illa taala nake afuri kasemena mate gimisra nyamane birin kui nenge nzindi dire sa hunyira shirai misra yamane birin reza fi hunta hunna mogono mane hesa de o manna mala mo man fa yama man khaifa ala da kiyanare Ngai misra ya mana ngekire mufama fala da tambatore don sefira na menja fi manno mana nara yana debe iyo ga mi mun ngata no mana bade nyamana ku ba fetanna to ma ko yimbo mode itana yiwali moli tamma la gara ya titana yat no ma yiwali rabade to lo ga formera yi ga ye ma biri mbare fini ma premier ministre ga nyamana misra ga febrin yaba mangara glen biri mamma be ya kosi Yusuf toga dangrandi a finni menen fe matira atarabi marasi mabrikima kono nyenge frenye sai se fidi fe kolongira ko na Yusuf rabika kanzi baka muki na kwi imula gara wali na kaso Yusuf fira amuno malabade nye amuno manye Alo agala sembebo wonta ma ala birna langi beka ikundi matori ala mao jagiri ayara kanare amanfa uyfulabe alo mribambara sunu onya tife menga sai khawlira naman falakana ki wonta ma yamana misra khabe kumarakana wota misra la siri wota misra fore pira kule lalante anam sabe alima be ala mun no se siraba de wonta ma misra nyamana be o masabu fayin Yusuf akiyene ba hato mata ngimo to lesini o ma misra nyamana ma baranya ni genga kulum belebele raba Yusuf be o ma misra nyamana birin na kan falama e birin man fato mo asabu fayin Yusuf awa ma fende mo goren fe ma a fefe ne inira Yusuf afalam be nabir na ba mane be barma mi dagari ta monefa menge ibar wa fayin falameni nabar fama kono akoli maina singe falambe kana na singe ranyo iwa gon fi falan nara ba mene da findi be sona yara sali muhammad sabu fan Yusuf no mi ma won fi fefir nama asingi ira ginira min gelu kine resa geli afriande nere birina zaura gelu ki akoli ma irane fambiri na bulo mbaratin ira fe gunyira barma ya ko sin la khara birin afi barma sara kono may gina biri sa geli tananga fira kono habari kana mugira bolo monira bolo mene balya yo makwi tem ndabar ne munera dulu ga yugena gere itan sa geli kwi inyer ne araba na kwi yo menge kono mbarwa ne mfeinara yo mama ne mfeina masana kwani sifie ita inge dini ya biri na bageri ala ne yuru ga ige fogara
Jine dinara fisil waliya na ayuge mamufa o sari aga dogana wa Jine nara na mori fisil waliya alanne sari aga dogama kono ala tala ga fena magina sondo memba nam fini ma ben san konan tira fefima on yo lu na mai fa mena gbe yo da nyaari nu fanna duli rama anu butti farma wa ne no rawle bangumma kono ma fala ire sa geli awali mane sono mangini re fan yamuna fe ku gani rabolo ito ma gwari tire kana geni mane rabolo na kai na zawari kui e fay muna kiseu amula feu almane mere kobina na nera mere nyaari nera era kana rigo mankele ne te misra menge ga sare matandi tanno ne bar boara nya gali na reki la gara ne bar masara feu amulo sonale tanna manyango ya fera awaire mo warna dinya so yire wa mana ngo mana sibe ke di fariga gani ibela fo sa ke di birma wa mana bir ngo me ga so wal ke ri ha e fira bebe e gura me al ko ga geni mani rabolo en wale ki fay menge Wogeli mengera kulunya kosia. Capitaine Takla tu sunu santian libe. Itam vaire buri. Vaire honor ho garanti doma. Digera vaire ndema. Capitaine kilani nangbara. Amonga kantari na ofari. Ifanu likifain. Wona lerabi. Okili ba wota, hotel mati kifain. Terabi umma misra menge hafe matima afa ntankida minjeli menge masoto nge gamba kulundi azawali jeli mane bar findi mudu fanyira alo tuma mbara kolo a geli mane bege barsa geli e yamuna fe ne rekui e mu fe na na bare e juge mu na na fe tongo fe sa geli Barati onga gayetera lufi ema tolorema nakui jikere paramasi aizawali gerimane birumbara bulu keleri mengera simanana nahalari yuza sifma
nakemo no malo de giza wargeli kwe asali giza sip mena setma kame kase woli ko maranu mbara fe bin na bana ko to ngana min de geli ko ngabra giza sip foranu ntana geli mara mo bi ngabra fokora iyo mfanyati akol mana ngabra ye forun woto giza sip fokora non dinara be wala mura bulu yo wo rebulo non dinara ala no giza sifu mamen do ko mbe khata matna fla mo khawr bulu ina ganan se ayuza sif barfindi mengera te matira atalu la mengera sira ya kwanzi non di yotul naki kono be meri ayuza sif barfindi mengera mara si mara wala ko le tena kan bala kanaki ayuza sif gamuno te amrasi Nanal balaganaki abala la famenge famma Wayanga mamrino malude user safety magasala mara fay mune boyema Afolene kisinde Logonde fama na lide a fama ne rafande o fambirimma bar mamrina rafanda ki nenneki Liraye alimiti ki yalan inyonga makoyi ni tambebe so la kan fama yego do da gumma tira ngene ta ku yalo do re barnene luina ga holin folonge mota siga ngene ay sande mangi menge wala ya gisa su foma avere la ya gi ya wa dunia taji Isa sifnere atanga rietan kilir ala nama ala kirimpit nagada. Nasil na saya kasi kololo la kawe na ala be. Alurne ala wama falafi ala tanga ala sembebu amombenye. Temunde nondi nene kigo. Mawia jone to akina ke yatima silde banque me yatima no ko hunna kilde aya qori atan sende bo umma alay birumbe Abara pala oman nisara nyamane pa me tore nya solo fregui anu amamba nya solo fre to hari mankui Lan ne wanga konto bili lonwe na fama fade Senda bale rano lo bi makamela no Abara pala oman nisara nyamane pa me tore nya solo fregui anu amamba nya solo fre to hari mankui Asaliza sif na yuri ya bag Ola fikir na fi fama na rabade ya Lan ne wanga konto bili lonwe na fama fade Senda bale rano lo bi makamela no Darma ibara fala ayuza sif mutantamba pepe na ganya wima ani riyo bama o man la ne wanga ipe sugu mbela firina chino cha yatma te yi sufina minde dirina itana ngafi fala tinya wana ki nan sema mito fi nye nan sema mito fi Ina dinawa onda do sema lang tane wa di ka kane mo suma
ala sali ka nem so mu ko mo no fite te biya nyo ima na ku illa sif na bla wala mo na ngana wada iwa mapindi na ngoma kofi ha itando mo mi ra pepe yo ma kono tena ndangiri to amuno te ba pa ko nga fende felebe binya wala kosia homu ne moy na badanga nya fura na user siftungo na sasa geli alko to ngara yaji ngara nya humre mamma afeko bina tun na bari atoto ndizulira wa ron fera badi ama mutin tebesi dinera fenya yora kono to obiri mbara to ntanu zulira mumbara yaji na kama soto ha user sif bar fatide gotesto munyoro munna tide na kama mamma alo fa ya ta kulon chana re khoro te na ram findi gundora ntanu zulira tajibe duniya bir mbarge na kulonde to agayu genya yara ana ofisir waliya amma birkira anu amanto exercice man tonya gari na ram findi rinta ma birkima mfa tonya gari dendera safi geli anu man fansa zulira ya fantiyama gifela aga findo birbe tare hoira walu nganon di fala na kan no honga into no mekui na nyefu na reki zuli rabar keli a mori rayaji amman fa kabile bir na yaji amman fa mamma futi mamma no aga yuge nya ya fora dan kari nan fare bar man bar bere zuli fora ndi di tonyage am se serbari miriti ngi sabari alu exercice naso tonyage jeli kui bara jakulu ndimfe na kan napaga nu yulubi na kan napaga na kui tongu mana kan masen fe exercice ma birki ma yiki ima agali pa na kan man fala feki nana masen ngene ke an fanto ata exercice kele man na fanga sese muna kisono ite ga agali muna ga wali ko bini ga sen ko biyama bar ma ya masen ngene na ki ajine no ma ga me fisir waldi ga me gote ga fira na kan na fanga tamma e no ma duniya ma birin hunna kanadi alko wa gon fi garaba dankari na gine fogara ne re yudelu halu zulira dankari na game fan fogara ne re yudelu ri alunta ne re muna me rasari da kamalide e ra gine ma birikima alunta moli dankari ne birin fogara Nimi sabu nam karamo ikole soto ga ma exercice bar min geli ku ka nuna na wakati bumma tina ra min fe geli ku iyo nuna na ila gara bala fini gimi sira men ja gumbendera anu amole te bra mara si un kuntigira afemati karamo ili marana ku bari ma menga fala birina ya gori exercice to min geli ku afambara geli mane dongo birina min ikolon soto ga na maka imuna mo yo afi falfelita kuito ba fe yezu fafira muntan gine muntan ne fe ko bira ba gara mambara dia muntan birima na kama soto ko khasa fini migbata nananu amudi ma fe fa nyowe ma to ifambara yetera lufi fammoto Joseph na fala ribe era gore asma iyo bari ma ga mara fa impara nya ifambara yetera lu soto to
ino mai wa gon fe biri na ba de sono to don ngam bi no masiga de user si fi da lo ay kene kiana re tetera lui ne be fasai Zuli ramuno maluda lo user si finye meri fanyi meri tingiri meri na kan fe kolo abo en fanyi ya so wa te kan yira amon fa hore ya so ko nye yira bari nta mbare wal sa bulma mbare wal sa kifa ina fanna ino le kifa zulura ino le kifa zulura mali wo ngote mali go ibinya to iba to wudon ka tafe yo mbro asuka fa ya ko na bra oui comme miskine même pas vécu asuru fa ya wo mo mali ah unazi oui ka amadula gina ka fa kama yi kama di walma amun ga zalle bangine iyo amun ga meginde yatnara ina sese falambe ntani fer kita nana nabama ibrahim ino wal kifany gardien ba diamant na mende be sor manje anje ba diamant o ga salle bangi mi kirim balfa o ba ga tede ya kons na ba gora afure sagana wota no yi ya so gasga ba o ramatu o na ngoma e bara be ri ba kirin furu to no yogora asali o ma ri ba furu na ya tara o fa furu rabe o waire karama waye ita nyanga madi ita mo na waje yor borgo ga ba dala daga tana ka kono karamo mo na wala den na ah ya gbegbe na mendi ne se ma furu to yo ma so na isa fala amuta sal de ngere nanji xiyu ba faari muna fala mane tanara la ngata na ale to yimma xino wol ñaak model la basono muta nga xere ya kuy mi to nguma sono ram ga wol kerna xambe xama se wol kuy model man basono mi serfi ma sono kenye namma wala baaxna afan dinu fanna ko ngul di ma ko lo fe na xanda ngixi kilbe ma furi be no mi de huto itebe kilbe ma ko do rafu kataka kilbe nyam ma to fe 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 kilbe dangi Kilinya nari ba me kin amiki hey aha ita na kali benarus ita na yefima amroteb manye ita na ni farkita ka afala me bari tanara bore yuza sif na sira ba fi na fala mbeba aha wa na nsiro ma yuza sif be na fala mbeba nta na yuza sif mo la mo ka fe gwigir na ba akol manga to nyara Gina minde, wato minde. Munato na ifa ripora. No mone ale raya fa anima, irani kanta.
afindi mega kungbe na naga findi mega naga na isal bank kuibe ayata na faari barma amuna ki arakande aboyama jiza sifka yeba yagi dunia naga mo soxla lokwe maka ka sa kan wala ke gi nil yema ba yema olo ko yo foma fene ki naga findi fi gorogora alu jimi kungbe ki ba moli galu amuna boye sugude jiki gafimo amuno ayata kan ni tangari jiki gafimo nana yagana ki jigamira ayata faari wa furetongo oga mayoto oga saragata lingira naga otankenaki kono gaburia naga fangi ila gare bara faga sike yunama o badia mon jigamari tungo na da wotokui to gi gesege atanga di furi ba to ba roa anda nga mina ni fer kita to ana furi ma to fan fa ile furi ma atanya at faga tire bura to na ya ala ma to na ri ba fa bombo difi ena ga medi gano hui minante ya ti mune bore ma ibara ka fu ya to sano ala ma ro na salde bang mi se si mi ma ga ma dunya bende fu fari seria la gasa fari e mole galu ma fe fa botera bara ala ma o gasa ga na nyar ma salde bang birin kui salo mai menge sanyi agbe so ma sale bang mi rafi yama kam mari gisa sembe fimma fama na gira fi huna kanadi ha gulima ila su nga fikirin pala wenya nga wi be tanu sale bang mi tagi khagal fenki fany khan salu ala menge ya gambra se sinya mu masotoma di dunia bende fu fari o kata mane o gai fa fe dinta biruna ala ko isalde bang mrena no ife na hunde lan ne o gani ni fer kita fan fi al ko bela ga sa barma mi nyaari nara barma ka o na la etera man guli mane fe ko be ma menge mane mu fikirima amu bu na ki ri dong ibuma na ka mo ndi to na miskine ga mane ami mo ron fa kon filir yat ama khalifa le benu ana ga le malik iyo amune mu do malik na iyo afala ne malik ibn nazar ana nyata ga le malik izara di iba ga tangel kulon sono ngena khalifa la tanaya tara kono ka ana re asi tempo na ba dang nyemo ko enna iyo nyemo ko en anon dina ya tara afingire biral ko ngana to de ibara me katabiru na ba ga fanyire mbari ru me menge zar hadi atanan ya tara malik ibn nazar itanan ya tara wala no nga fe birna ba al ko to ya sifra sembe so wala ka fe ma fe fa yugo ma wala fikirna xam nga sa to jiza sif ka khilla tindu jiza sif aga wali fabrik dama wala no nga fe birna ba nga jiza sif ka ko musa fa ya ko si ya yo hadi di bumma asembe ba no do do untambe ko wamro matide akan keso no meginara wala no nga samdo ko to umbe kana sade fe kirin na korsiri alugun balu na fe nan tu bo fe yiki ona wo gagele tongo wo ga sa user sifra ke bakima wonta mulan feu wonga amasin a user sif dange wontan nan mo ki bari fanyi meri ntulurato barma mege baso tege fe wo ma ala amo kafira na ku go fondo na o sa itala muno fefira mege bo fa mana tede wo ma e fa won kergita kui kino e famo ne kudi bilbele ba de visa sifra fema ota o ga wolfin na o kata o ga sumu mege ya ma kerin na wo to mati visa sifra ana de wonde fe wo ba kreso na wa ma gore tongo so na wolfa ama gore afan na kan fala ko be o kata o ga mata na ga wonye ma o kata o ga fe bin na bala ko to ga nya ko nyama ma menni ona ma rapopis na ba na ka fala de akosi do fa wana me do na ba fe kuna kana mbara nye galgaliti na buti farga mange bangi kui visa sif ko la fanyi nu fanna adimer temui amunu aka ala khilma fe fra nya wonyima kono migene de birin wala mana mange bangi kui
eka alara fanne isufu gundi ya trafan ana niere naki mi gbengbe na jita kuito itondir fade eka fa amonki ne bolo fon ko so yalla tina kuli ka fimala ko to ngai di re yerbi akele gaburiya ne naki akele amonite truara gata de ne naki fo e khama mele ti sinde khito ngona na dangi e fa sigamelni warna me ntang amonite senni andere famma barma me fa fe mura fatamma anun gire so fe fa mura fama fa arfan fa makifan barma amo na nyawama terfa asundo imanfa nagfainara Yuja fleki na mengera tima panyira ima to atrensi ka tena ki yo ina kan fura tena ki atanangi ka fure girga amon batule atanangi baki ade birimbe etidera atre dangfeki user safe ade jawi di yata gitofa ngira asundo yifa aga febirin fa Yusuf idasro ita yang kamadi hayo ma amo tab sunya ne daga wala ne
nta amolo table suliande yibi sira mange wongbe ma ngati de fimirima risa barri ina am fe kolon an gaye tagra ba kolon ala yusa sifma mara fin nim fe mati wongbera mara si belerama ni resa fe manyama na kui to lo man foromera anti de man so ma irato yimi sira nyama na ma amuna ramma nyoron wa mana fala fi wobe kayama ti dem pa mana fi dama ministre mangera ti de na so fani ita misira menjahungbe mbare nu walisa ira walifanyira mambara in walisa ira ghalifanyara menjege gambi tide hungbe fidema abara natu fe ndena maiki ntonna putifar gamenge bangi kui kalima maba aga walikeba anu zule gayati wakati bireni wanna ya jife emanen ba itan khurse de madonni fabi amno teb jarambi fi dide yaram premier ministre ngundi ya tibar sonyete ma khorufe sema ala no mai tide moli fi de yara de madonnima naga khoy sa fi nuri dengere nyira daga humbera anoma misira yamane gafe ya bade Antan sambera sa juja sikma sistema khemantama walu ngawaliki anu ngamma feki ya kharaube ndar fin ganna ngati de na gan fi mamula khara khanna sotori yi misira yamana ku mamuda ngir mu yora yi misira yamane ma nana ghairi akhwali mawda misira de wa mali ala ko to ti de na gan fi malako ngano naraba de wa barka formera ogundi bara kolon wota misra de aw ma misra fa mana nya solo fere kolo de gbengere kui katara bi camera anu anya solo fere fa na dangi mana hari kui to ngala idi tongo be halo sa gemena sa ta mi gori fari fa bula na kui ono ma ta mi gori side ha wota gande ono ma side akina ke abrina khayta ni re fa ma khayta de menge sai be man fa ta mi gori gogbera menge tabe na bo fini me gena na hay fanga fe besi gundia ta kolon jimi sira bo ngena jara kono fama ne do ngana fe fala eno ma fo de mo tambari ge ta mo ko malande na kuyi mama tiba mrema afi ko ko renya igamati ba kana mare gara gata ba kana mare gamala
masakil mamrina mautan fa mamrina sugandile sanyi tanga walke fini mafe matofinana utanan tami khori khasabi tunguma nagan fama fande ube kuno man nagan na walidi nagan wambiru muna fama na giala ko gamenge sanyi fande saira kasali manja ni da nagan no manja kan ni itangi ga seri goro goro nya tu takui muge muna sese babe ga seri ba tufira kasali yama bar gamenge sanyi ga nyani gefe kolonde na belaga tunguma sana belaga so bore yira kono kasali musa menge sanyi wa gon fe kolon e muna ma menge sanyi wa gon fe rabadi fula mobe ka mota suru mo mo ta mo ko ta dina sama mo ka to mo ka so ita ngira fula mobe ba buma sana won fama na on belaga so de on bore yira ko ngano mata mi hore ragata de iyo nana wa ta mi hore ragata fe ino mara gata de kanna kono khaga ta mi hore sakana ete kan gundi fogira atamu fama ta mi hore yeso to de mi sira menge sanira sono mo ta mi hore so ma mi na nyira na ga ta mi hore ragata menge sanyira ulara mo yuna ga ta mi hore ta menge sanyira menge sanyi fama na abo itongo de asu na kanyira amam fama na ta mi hore so to de ka bindiri sa so Allah yuza sifqa wira ina mata mi gore balla mi so jamana birin ku ima fala birin to fara tebe jamana mamma be na ga ma wongano ta mi gore daga de fam bangu ngbe nanti de ta mi gore ga sema jamana kirin kiro birin ku misra ku na tem mu yum fam toro de ta mi gore ra wal fema be olo obari wo ku be ko wonga khali be na fema alo ko ngano idingere gere de na ku mo fama ne mrefu no bodi amira wal kima anara gata kima Nansema wombili musi ala ko kuwonta ngiza sibwa sawe ngene monti manu ngomma koro ila sifrani afria nde mula gara ila sibwa mo frim ngati de kero ngawai tava yat mama wentede barma bunda mo yo mana fala hanya ite mo yo takani barma fala mana na sifaya ita wala gori sana nya gbejira ba men leadership mu fekere nan kolongwe barma yinya ma fama bori na walde naki abiring amoni tev nan bara leadership dime dinara mu sese kola ga wal fekui aga fe kolon tariyama banan de ba imisira manga isanya ga fera atona manga sanya ga bori sofe miskine yira ambu masonon wo mama manga sanya ga fe fama na gunna kana barma amu fama mali nan soto bori na kan findi amon bira keren bragam din gara khasali awoma ala amon golire woni ya hefto onaluna ongalu aga gasa la timfu aga menga san ka feto ngabel gafrina yimi sera jamana kubi amula ma be khabira nyara fu wo so nga khulisa wo na ga ma yokina ke yatma wo no ma yuza sifra yabidi alo wa ma ko ma kana ke
wolonne wongola mugufrina pale ku yana ke ma no ma Kena na mrefrinyera karamo. asinga fri o mo pulana na gafindiri santigi mengera pale ku afuyande madame Tihi amrete bunga ifamine tindi fera foto ma wongol ki na kasali madame Tihi anuna sor mengo mo pulana ti o ma fera ina sifu ka to kuna kana fe na famre bodo o ba fa indir fanna Benarus do tan wona se ba fi Iba mura mo na kulu ma kulu ba wa bulu kan so fa mo bin fa ju su funan to dinya atanga mo naji iyo awa ma wo me ti bi nga fa la be mfa ma yakos mbaro iyo awa ile ini sana minde men ga ju su ba fi yire abaka ya ji yire ko no to di yo afanna fenfenye itanga mo Malik iyo ngille Malik zar khadi awa me be ni tan ngi bo mfa ma yakos mu bu ma ya o me be mfa ma yakos men gena maluli nga webe Benarus ntuli matire la hoyen geni mani na kina zawa ko wa me to fe men gena matindi rasu ha ebarfa ibirin naso ina kirin lutande ibirin naso na safi na fanfari mar Malik to zaradi afanti mana neme mefi ana minde atir tande me atanun geni mani neme mefi akola na kiana ngundi ate hasiga ngasa gera lang Autant on a sera ba fait baigner. Nous Malik. Ina sira ba fibi. Nasima maghrib ji Malika. iyo ndana ya tara ala ghaira ndana Malik bana ni misa ndana woli ko ni nyakui mo baje mon fi woli jeli man kui efe mo sto na kala nunta Bana moli falafi itento ntan ngeni mali manie. ade o ngala nu woli sa ilu walo bayra fulu ndana findi jeli manira sigare yo munambe sono ko finsi mati na nyemo wayna raiki hanyanta mu kirgite ves nyamane kui wati don bine dan yibe munawi walo kere Nasima ina moli rabawi ntambe kila na afa ji misre amane bayra na khasari matide ala gadi maganta na mafia gari kifa luki kon hanya ni misakere na mboyema ntamfana myombe matife ala ghaira na fenni misawi ina ganna bara mo nyaawu ne ke alu ya ma nyaawu ke anare igarambe Yusuf matide nana nyari fa Yusuf mara fa masoto lai kun yara giro na mala kun ana itide soto
Dinya dunya bir na ba ne bi. Al kum fena an kanari ngano na ya landi. Ya ko simira bulu ma fe fira nyoma. Sese muna wontan tagi. La fikirina. Kono ina mana mali de walira ala wali na wonta honna. Akui ngai brago biri na ngamali fema. Yandi ngarli tora. Mo fakhne mo qabalu isago Yusuf. Menge Yusuf. Isa timma mo be mo ga lui setma alo na fama alama. Mo no koro mo mu no ma fe ngbe ndira ba de tambe. Kono mo no mo fe fera mo pa na la ba pambe Yusuf. Yusuf ina sisi kwa bude muna na bama. Afro bude te mula mukara kan naba. Mula bama nenya isago. Ala ga menge a formera. Ntangai brago mato dangi fese birina. La gara wonya galgal na birina ba gel kuin la gara wonno mo belaga sode ombore ira. Alo to lo ga molinde. Obirin lamma na ga mali alo ko ngano misra ya mane ga fera walidi. Ubran fora. Mo ga bre fora ki mo no ka daga kinye. Ntanna to mbarge la dara o sondo men fu regne ra foin. Ni fe o dugina ya tra goro homa. O fa ubran fora wongai. Isa se fura. Nous te qui m'a fort qui. Ni ko ko ni do do. Apoki na sire bare. O maka bo ala ko mawo para fala ai ga tiga to de. Ha isa mo so yi wa ti di ko ma. Ongulu be na se fe ma. Ngundi ya ti ma ko lo ga ga awa mi to fe. Ira se ho ko to.